Nɔviwo megado gbe na mi ke. Nu ka ta ye aƒetɔ le eto ka na mi ku ɖe míaƒe gbedoxɔ nyenye ne ya ma ŋuti o mahã? Nu ka ta ye aƒetɔ Mawu le efe ka mi alo le míayɔm be míado dzesi mía ɖokuiwo? Apostol Paulo eɖe nu me na Korintotɔwo tsɔ ku ɖe nɔnɔme sia ŋuti nyuie. Eye wògblɔ na wo nyuie bena woɖo le anyi kple kakaɖedzi be Mawu ƒe gbedoxɔ ye wonye eye be Mawu ƒe gbɔgbɔ la nɔa wo me. Aleluya. Kakaɖedzi tɔxɛ sia la ye di aƒetɔ le tso wò hã gbɔ. Bena wò hã nàkpɔ kakaɖedzi ya le ɖokuiwò me egbe. Bena nànya bena yameti bliboa tso etawo dzi tso ɖatawo dzi kaba kɔ ɖe afɔvi tewo nu la, menye ɖokuiwò tɔ kura o. Nenye be nyateƒe ye be yenye Kristotɔ la be gblɔ be yenye ame ɖe tɔ vɔ Kristotɔ. Eye etrɔ zi eƒe nɔƒe Kristo la etrɔ zi eƒe nɔƒe abe aleke ye mi ya gbedoxɔ me ene. Eye nɔƒe kee nènye ne Kristo la ye nye wò ametie katã bena aɖaɖo la ɖe asi ɖokuiwò blibo. Na Kristo nanye kplɔwòla le nu sia nu me. Ame geɖewo tso ayedzedze kple ɖokuitɔdidi vivivo hetso le amewo blem egbe le gbɔgblɔ be yewonye mawudɔwɔla alo pastɔwo. eye woflu amewo, wobla amewo, wotsaka amewo, ye wogale wotsaka ɖe edzi kokoko. Ye na be enuwo katã le basaa, le nyamaa, le drɔmii le Togo nyigba dzi egbe. Ye Togoviwo le ya ɖum, le fu kpem, le veve sem. Gake ame yawo la, ke wònye business siwo wɔm wole la, woawo ya wometsɔ ɖeke le eme na Togoviwo ƒe vevesese kura o. Nɔvinye, va se ɖeka yia la te se nu ya gɔme o. Haleluya. Biblia gblɔ na mí nyuie ɖe bena, nɔvinye, bene ne mia dometɔ aɖe susu be yedze nunya le xexe sia ƒe dze dze eh, ŋkɔ dzidzenuwo nu la, ele be nezu bometsila boŋ bene nate ŋu adze nunya ŋutɔŋutɔ. Míate ŋu akpɔ ame bubuwo alo nya bubuwo ƒe ŋɔŋlɔ alo le Biblia me, Biblia kɔkɔe la me, si ke ku ɖe nya siawo ŋu vevie. Biblia gbɔgblɔ na mí bena enuvɔwɔla siwo mewɔa nye sededewo dzi o la, woatsrɔ̃ wo. Aƒetɔ Mawu ye gblɔe. Nyemakpɔ nublanui na wo o. Mi aglãdzelawo, mite ɖa yi le nye ŋkume. Migaƒo ɖi nye gbedoxɔ kɔkɔe la o. Ele Biblia me dii nàkpɔe. Ele Biblia me dii nàkpɔe. Enu geɖe le Biblia me ke hlɔ ɖe ame geɖewo eye esia yi la ame sia ame woƒoƒo ko le ee Mawu la yra mi. Mawu la yra mi. Ancien, ancien de bénédiction, ancien de prospérité, ancien de voyage, Ancien de so so and so so. Eya ko ye ame sia be amen. I receive, I receive, I receive. What did you receive? Who is giving that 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 thing to you and you say you are receiving? Meka le nua tso nɔ ya be le xɔ mu. Ame ke le nya gblɔ ya. Enua le sia. Anointing le sia sia. Yaya le sia. Afi wòle mia tɔwo dzɔ le mia sia. Nɔvi lɔlɔtɔ ŋke la ŋke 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 be ɖe Mawu ɖe Mawu ye wònye la nuteƒewɔla kple dzɔdzɔnyenye ƒe Mawu ye. Ye ame siwo katã ɖo la subɔe la, woɖo la subɔe le nuteƒewɔwɔ kple dzɔdzɔnyenye me blibo. Eya ta gblɔ mi trɔ zi yeƒe gbedoxɔ ɖo be yeƒe gbɔgbɔ natɔ nɔ mía me ɖo. Ne nunya kple sidzedze ne su mía si, ne míatɔ subɔ le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Mawu subɔsubɔ ema. Ela nye nusisi ƒe nya bena mianɔ eya wɔ kaka vɔ atsoa. Aƒetɔ la gblɔ be yemedze si mi o ɖe. Elabe milɔ̃ be wone flu mi. Milɔ̃ be wone tsaka mi. Milɔ̃ be wòaɖu aya eye miaganɔ fu kpem ɖe edzi eye ameblela yawo kewo nye bokɔnɔwo tsɔ awu do kotu do ye wole tsaglala tsam le yia wolɔlɔ mia flu ɖe edzi kokoko ye nye na miaƒe dzidzɔ. Ne míawo mi le nyateƒea to na mi ɖe, mi melɔ̃na be wòase nyateƒe ya o, eve na mi ye. Mikpɔ leke wobe ayidza mi vɔ be ne ble nɔ tsa fɔ le xɔxlɔ ma. Nu ya le ame geɖewo wɔ megbe ya. Minya be aƒetɔ gblɔ be nɔvi lɔlɔtɔwo, miɖo ase nu ya gɔme nyuie ɖe. Aleluya. Bia nuvɔwɔla siwo mewɔa nye sededewo dzi o la, woatsrɔ̃ wo. Aƒetɔ Mawu ye gblɔe. Nyemakpɔ nublanui na wo o. Mite ɖa le nye ŋkume, mi aglãdzelawo. Migaƒo ɖi nye gbedoxɔ kɔkɔe la o. Nɔvinye megaƒo ɖi o. Ne le aglã dzem be ma se ma ma ɖe asi Mawu ne nɔ eƒe agbe me o koa, ke etrɔ zi aglãdzela ema eye Mawu la gblɔ be nate ɖa le egbɔ. Yemedze si o. Eye gblɔ be ŋkɔ ya ya ŋkɔ o. Yeadrɔ̃ ʋɔnu wo vevie. Yeatsrɔ̃ ame mawo. Ame mawo ƒe dɔme nyo tɔ la, mawo matsrɔ̃ mi o. He! Mawo ƒe nya to wò atrɔ ya. Na wò nudzɔdzɔ koa akpɔ akpɔ agbe. Ya wò nu vlo nu vlo nu vɔ̃ɖia nu vɔ̃ɖi me wova ɖe mi le. Ne Mawu nya ke Mawu nya be nu vɔ̃ɖia ɖe ele agblẽ míaƒe agbe ta ye wòva tsɔ eɖokui va mía gbɔ ɖo. Ye wòva tsɔ eɖokui tsɔ sa vɔ ɖe mía ta ɖo. Bene míatrɔ zi nunyowɔlawo ɖeɖe ko. Ɖe míate ŋu gblɔ gbe be nunyowɔlawo le wole Togo subɔa? Oo, womeli o. Ame blelawo be fitifitiwo ɖeɖe sɔŋ ko. Ye wole miawo akplɔ yi ɖe gbegblẽ me, gbegblẽ me. Edua mele nyonyo wɔm le wotɔ ɖu le me. Ye wobe oo, ela nyo koe, ela nyo koe. Nɔvinyewo, miɖo la nyo kaba. Míawo mawo tsɔ gbe na mi be mi da asi na mi. Mi ma gbe gbɔgblɔ na mi o. Ne mi se mi wɔ ɖe dzia, míawo katã mia voe. Ne mi gbe la, miato mia ɖu aya. Mia kpe fu le fu efu donametɔwo ƒe kpɔkplɔ te. Tsɔe ɖe mavɔmavɔ me. Ye miagatsrɔ̃ ayi ɖe dzomavɔ me. Le mi da asi ɖe woƒe nu gbegblẽ wɔwɔwo dzi. Ye mi le ha do kudo wo zã kple keli. Ehiã be miatrɔ le dzi me. Ehiã be miatrɔ le dzi me. Ehiã be miatrɔ le dzi me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kple be Mawu nya gblɔe da ɖi xoxo. Egblɔe xoxo. Egblɔe da ɖi. Egba le gblɔm gbe sia gbe. Aleluya. Egblɔ be ale Aƒetɔ Ŋusẽkatãtɔ la gblɔe nye si. Ŋkeke aɖe ava esime dadalawo kple ame vɔ̃ɖiwo katã woatɔ dzo wo abe aŋɔka ene. Gbe ma gbe la, woafia eye naneke magasusɔ le wo me o. Mawu ƒe nyae gblɔe lo. Eya ta wòle be nàxlẽ Biblia, Mawu ƒe nya Biblia, Biblia xlẽ, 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 xlẽ Biblia, di Biblia nàxlẽ. Mawu ƒe nyawo katã le eme. Biblia vavãwo, Biblia ŋutɔŋutɔwo, Biblia ɖewo le woa, woɖe nu ɖewo le eme, woɖe nu geɖe le Biblia ɖewo me. Ke makpɔ nya ke nye Mawu ƒe nya yawo makpɔ wo. Vɔ ne be Biblia ŋutɔŋutɔ mele asiwò la, ale akpɔ Mawu ƒe nya yawo le eme. Leke Mawu nyo dɔme nyo nɛ ɖo, leke Mawu hã gba gbakpɔa dziku ɖo. Hei, ele eme. Alo ya mekpɔa dziku o. Ne ame ɖe wɔ nu gbegblẽ kudo ekpɔa dzidzɔ ɖe eŋua? O, nɔvinye mekpɔa dzidzɔ ɖe eŋu kura o. Dɔme vena wo hã. Mi gblɔ Mawu dɔme nyo, eye Mawu ƒe dɔme nyo. Enyo na mi be yeaɖe mi le evɔ me va gbegblẽ me. Aɖe mi le evɔ me va nyuie me, meɖe ku. Aɖe mi le evɔvɔ me, gbegblẽ me ava nyuie me kple agbe me. Aɖe mi le ku me va agbe me ye. Megblɔ be míanɔ míanɔ ku kple agbe me o. Ao, eɖe mi le ku me eye wòtsɔ mi tsɔ agbe tsɔ na mi. Eɖe mi le nuvɔ me tsɔ xɔxɔ na mi be míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo na ye. Nɔvinye, Mawu ƒe ne gbɔgbɔ kɔkɔe nakpe ɖe ŋutiwò ne nàte ŋu ase nu ya. Aƒetɔ Ŋusẽkatãtɔ la gblɔ be, Ŋkeke aɖe ava esime dadalawo ka kple ame vɔ̃ɖiwo katã woatɔ dzo wo abe gbe ene eye woafia eye naneke magasusɔ tso wo me o. Nene Biblia gblɔe ma. Di nàkpɔe le Biblia me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò.